Ni sa bula vinaka tale mai na mataveiwekani ena karua ni bogi ni noda soqoni ni veivakabulabulataki ena cell group Kalivari. E noqu na kalougata ena yakavi nikua meu vakatetea na vosa ni veikidavaki vei keda taucoko sara ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni o ni vakarorogo tiko mai ena noda Viti ena yasana e 14, au kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au gadreva meu kidavaki kemuni tale ga o ni vakarorogo tiko mai ena taudaku kei Viti, ena veiyasai vuravura, Amerika, Australia, Niusiladi, kei na vo ni veimatanitu tale eso au sega ni cavuta. Eda kidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena bogi vinaka nikua. Vei kemudou tale ga na lewe ni cell group Kalivari, kei kemudou na neimami itokani, ni marautaka mo ni mai tiko tale ga ena soqoni e tolu, ni tolu na macawa, ka ni karua ena bogi nikua. Au kidavaki kemuni ena bula vinaka kei na loloma ni Turaga. Me noda vata na veivakalougatataki ni Turaga ena bogi nikua. Ni na wasea tiko na noda italatala, Talatala Epani. Vakavinavinaka tiko na nomuni bula vinaka solia tiko na Kalou kei na nomuni vuvale. Mo ni tiko tale ena yakavi nikua, mo ni wasea tale na itukutuku mana, tukutuku ni kaukauwa, tukutuku ni qaqa solia tiko mai lomalagi. Vakauasivi ena gauna eda bula donuya oqo, gauna dredre, eda gadreva vakalevu na vosa ni Kalou me solia tiko na vakacegu. Eda sa kidavaki vakadodonu sara ena bogi nikua. Sa neitou masu ni vakalougatataki keda na Kalou ena noda dabe ka vakarorogo vua na Kalou ena bogi ni daidai. Jisu noqu iVakabula, ni rogoci au, au dodoka na ligaqu, mo ni tauri au. Jisu, Jisu, ni lomani au, ni rogoca noqu masu, ka lomani au. Me sa kune vakacegu e matamuni, au vakacabori au tu, me sa nomuni. Jisu, Jisu, ni lomani au, ni rogoca noqu masu, ka lomani au. Au saravi ga vei Jisu, me sa tudei tu nomuni loloma levu, vakabulai au. Jisu, Jisu, ni lomani au, ni rogoca noqu masu, ka lomani au. Au sa vakabauti Jisu, Luve ni Kalou, sega tale au gadreva, Jisu wale ga. Jisu, Jisu, ni lomani au, ni rogoca noqu masu, ka lomani au. Vinaka vakalevu, sa kerea meda qarava na Kalou ena masu. Tamai keimami mai lomalagi, Me vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Ni sa i kemuni na Kalou levu, na Dauniveibuli. E nomuni ko lomalagi kei vuravura kei na ka kece ga e sinai kina. Na Kalou e dodonu, e dodonu, e dodonu. Sa i kemuni na neimami uluvatu. Sa i kemuni Turaga na waidrodro ena vanua dravuisiga. Keimami vakavinavinaka vakalevu na nomuni tamata na Kalou ena vuku ni nomuni loloma keimami vakabulai kina ena siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veivakalougatataki keimami sotava ena siga nikua. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na nomuni veivakavulici ki na neimami bula ena siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na ikarua ni bogi keimami sa lako vata tale mai kina na nomuni tamata me keimami mai rogoca na nomuni vosa me vakatakatai kina na neimami bula ena gauna dredre keimami sa bula donumaka oqo. Vinaka vakalevu na nodra bula na nomuni tamata Turaga era vakarogo tiko mai ena veiyasai Viti kei vuravura Turaga ena bogi nikua. Vinaka vakalevu na nona bula na nomuni tamata Turaga na italatala. Ni lumuti koya ena ilumu vakalomalagi ena bogi nikua Turaga. Me matata na nomuni tukutuku na Kalou me kunea na nona ivakavakacegu ki na neimami bula keimami rogoca na nomuni vosa ena bogi nikua. Vei keimami na vakarorogo Turaga, ni vakasinaiti keimami ena nomuni Yalo Tabu me dolavi na lomai keimami Turaga, me lutu na nomuni vosa na Kalou, me tubu ki na neimami bula na veika o ni dokai ka rokovi kina na Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu na bogi nikua Turaga. So beka Turaga era vakarorogo tiko, era sotava tiko na yalolailai Turaga. Sa kerea na Kalou ni vukei ira Turaga, me ra vakacegui ena dina ni nomuni vosa keimami na rogoca tiko ena bogi nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vakarorogo. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni loloma. Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Vinaka, dou sa bula vinaka tale na luve ni Kalou, dou dabe ena loma ni vale ena yakavi ni siga nikua. Vei kemudou na tiko mai na vica tale na senita i tuba, au kidavaki kemudou ena loloma ni Turaga ena yakavi nikua. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai Amerika, Australia, Niusiladi, kei na vei mai vanua mai Europe, mai Igiladi, au kidavaki kemuni tiko ga ena vinaka kei na loloma ni Turaga nikua. Na gauna keitou sele tiko kina ena yakavi ni siga nikua, kemudou na noqu itokani Japani, sotava tiko oqo e dua na draki ca levu. 1.8 na milioni era vagalala nodra vale ena vuku ni na draki ca. Ka kai tiko ni kevaka e vakataka na cagilaba e category 5, vaka ga na Winston koya a sotavi keda, e? E tu vakavinavinaka. Sa sega tale qai dua na gauna vinaka kei vuravura oqo. Cagilaba, na draki ca ya sa lako tiko qo me na sotavi Korea, na South kei Korea i ra. Ia tou vakavinavinaka. Na vosa ni Kalou e tou mai vakananumi kina oqo, na vuravura oqo sa na qai sega ni na vinaka cake rawa. Koya na neitou ulutaga levu tiko ni tolu na macawa oqo, na inuinui me nomudou, me nomudou vakamatavuvale ena gauna sa qai ca ga kina vakalevu ko vuravura. Ia tou vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua, tou sa na mai vulica e dua na ulutaga levu oqo, Jisu na yalo ni parofisai. Dua na itukutuku ena vou beka vei keda eso, kau vakavinavinakataka oqo e dua na itukutuku talei me baleta na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na iyaloyalo kamikamica da na vulici Jisu kina me baleta na iotioti tiko ni nona veiqaravi vei keda na kawatamata ena iotioti ni gauna oqo. Tuvatuva ga ni veiwasei eda na raica ena yakavi ni siga nikua, na inuinui me nomudou vakavuvale. Na cava na inuinui ya? Kena ikarua, da na raici Jisu na Lami. Na noa tou a raica, tou laveti Jisu. Tolu na tiki ni Vola Tabu vakayagataka tiko me laveti o Jisu. Nikua tou sa na uto ni vakanananu tiko kina me tou raici Jisu vakamatua. Tou na raica na vakarokoroko nei Jisu na Lami. Nikua sa levu na ivalavala ni vakarokoroko ni sokalou e vakayacori vei Jisu. Ia tou na raica nikua na vakarokoroko ko sa nei Jisu tu mai lomalagi, kei na sokalou e dodonu me da sema kina o keda i vuravura, ni o Jisu sa dabe tiko vakatui levu, vakabete levu mai lomalagi. O Jisu na yalo ni parofisai. Ia e dua na itukutuku e rogorogo vou beka ena yakavi ni siga nikua. Ia oqo e dua na itukutuku kamikamica e uasivi cake mai na Jisu na kosipeli na noa. E rau tautauvata na kena talei kei na kena kamikamica ni da na vulica tiko na o Jisu na yalo ni parofisai. Sa na dua tale mada na noda masu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na dolava na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na veiceguvi ni Yalomuni na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na nomuni na veivakani, veivagunuvi Turaga ena dina kei na mana kei na dodonu kei na bula ni nomuni vosa vei ira era vakasaqarai kemuni ena yakavi nikua. Masulaki ira kece na luvemuni era vakarorogo mai ena nodra dui veivuvale ena yakavi nikua. O ira era vakarorogo saka tiko mai vanua tani ena platform ni Facebook ena yakavi ni siga nikua. Au sa masu na Kalou me ra na sotavi. Vakakina tale ga era na vakarorogo tiko mai na Channel 8 ena walesi. Au sa masu na Kalou me neimami vata na veisubuti ni Yalomuni ena yakavi ni siga nikua. Sa cabo tiko na masu, na vakanuinui, na vakavinavinaka vei kemuni, Turaga Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Qo na inuinui. E dua ga na ivakavuvuli eda tautauvata kece kina na lotu vaKarisito. Sa i koya na inuinui ni lesu vakarua mai. Dina ni duidui na noda vakamacalataka na lesu vakarua mai, e dua vata ga na ka eda tautauvata kece kina. Sega ni da tautauvata na Siga Tabu, da sega ni tautauvata na papitaiso, e sega ni da tautauvata na noda vakamacalataka na cakacaka ni Yalo Tabu, eda sega ni tautauvata na noda vakamacalataka na kosipeli, eda sega ni duidui na noda vakamacalataka na tucake tale mai na mate. E dua ga na ka au vinakata meu kaya, eda tautauvata kece kina na lotu vaKarisito, koya na noda inuinui. Sa i koya na lesu vakarua mai nei Jisu. Rogoca na ka e kaya na Marika na wase 13, tikina e 29. Mo dou kila mada na vosa vakatautauvata ni lolo. Ni sa qai lavo vou na tabana, a sa tubu na drouna, dou sa kila ni sa voleka na vula ikatakata. Me vaka tale ga kina ko i kemudou, ni dou sa raica ni sa yaco na veika oqo, dou kila sa voleka ko koya, io mai vei. Kila na veidraki veiveisau sa lako tu nikua, sa dua na ka e vakatakila. Ni da wilika na Maciu 24, na tavuki ni vanua, na dausiga, na veivaluvaluti, qori na ivakatakilakila ni sa voleka ni lako mai o Jisu. 2000 na yabaki sa oti a cavuti kina oqo o Marika na vosa oqo. Se o na Gone Turaga o Jisu Karisito. Dou kila, sa voleka o koya ena mata ni katuba. Ke dua e duri tu na mata ni katuba vei kemudou na lewe ni sela, e vakacava na dede ni nona ena tauri koya me na curu mai kina i vale? Ke dua e duri tu na mata ni katuba, sa less than 3 seconds. Ni dua sa duri tu i mata ni katuba. Ia na ka e kaya mai o Jisu na 2000 na yabaki sa oti, au sa voleka. Ke dua na taroga mai na noda, baleta na gauna e yalani keda na tamata, e? Jisu tautauvata tu vei koya e dua na siga kei na vica? 1000 na? Ia o Jisu. Ia o koya kaya mai qo, ia au sa tu sara ga i mata ni katuba. O Pita qai vakaraitaka na vuna e se sega ni curu mai kina o Jisu. Baleta sa sega ni berabera o Jisu me vakayacora na vosa ni yalayala, me vaka e nanuma na tamata sa berabera, sa cava? Dua na ka na nona vosoti keda tiko vakabalavu na Gone Turaga o Jisu, meda yacova kece na veivutuni. Eda se veivutuni tu ga vakatikina. Eda sa vakaisina tu ga na ivakarau ni noda lotu se vakacava. Ia nikua, kaya na iVola Tabu, Jisu sa tu ena mata ni katuba. Dou kakua ni dau veicudruvi na veiwekani, de dou na cudruvi. Raica, sa tu ena mata ni katuba na cava? Na Turaga ni lewa. Turaga ni lewa. Ni kedatou sokalou tiko, tou kakua ni taura vakamamada na sokalou, na lotu. Nikua eda sa vaka tu me ikarua ni ka na sokalou kei na masu. Dua na noda gauna spare time, da sa qai masu. Noda iVola Tabu, Siga Tabu ga sa qai kau i valenilotu. O Jisu, o koya sa noda Turaga ni lewa, oqo na qai dua noqu ulutaga na bogi, o Jisu na noda Turaga ni lewa. O koya sa tu ena mata ni katuba. Sa dodonu meda vakadeitaka na ivakarau ni noda veiwekani, na noda lotu, na noda vakarokoroko vei Jisu Karisito, e. E dua na turaga totoka na, au dau vakamuria na kena italanoa o koya oqo, Martin Luther Junior. Oqo o koya na activist mai Amerika. Mai Amerika, e vei keda na vulica mai na history mai koronivuli, ragone. Na veivakaduiduitaki levu, e, na yago loaloa kei na yago vulavula mai Amerika. Koya oqo qai tutaka na nodra dodonu na yago loaloa, mera vakavale vo vata, mera vodo vata na basi. Kaya tiko o koya, we are called to be people of conviction. Me kakua ni e dua me vakatautaki kina na ivakarau ni nomu bula, se na ivakarau ni rai mo na rai kina. Me dinata na lomamu na ka iko tutaka. Kena ikarua, people of conviction, not conformity. Da kakua tu ga ni veimurimuri. Baleta ga ni sa kaya e dua, da sa muri tu. E? Baleta ga e dua e kaya, ko qo e vinaka cake, eda sa, o iko mo vakadeitaka na vu ni lomamu na ka me na rauti iko ena vuku ni vakabauta se na lotu. Qai kaya o koya, kakua na conformity of moral nobility, not social respectability. Da kakua ni, gauna oqo sa yaco mai na gauna meda na digitaka na lotu vaKarisito, meda sa kakua ga ni ciqoma na veivakacaucautaki vakatamata, e? Meda kakua ni lotu ni na tamata, da kakua tale ga ni kerea se da sureta na veivakacaucautaki ni tamata me baleti iko. Qai kaya o koya, we are commanded to live differently and according to our higher loyalty. Meda duatani. Keitou sa vakarau lako i lomalagi. Emeni? Jisu kaya o koya, au sa tu ena mata ni katuba. Sa rui talei ya, se vakacava? Qai kaya na tikina, we are commanded to live differently and according to our higher loyalty. O Jisu na noda iVakabula, koya eda lagaseretaka tiko, koya sa dabe tu ena itikotiko vakaturaga, vakatui mai lomalagi. Sa sega ni Jisu lailai, koya mai sucu mai Peceliema. Sa sega ni Jisu koya mai mate mai Kalivari. Sa oti na nona itavi qori. Jisu sa tiko vakatui mai lomalagi nikua. Ya tou na qai vulica ena dua na bogi. Ia ena bogi ni siga nikua tou vakavinavinaka. Kaya na iVola Tabu, ni sa dabe vakatui ena itikotiko vakaturaga, lewa mai lomalagi kei na lewa i vuravura. Sa dodonu me tou raici koya vakamatua. Na vakabauta, na ivakavuvuli, na valavala ni lotu, na sokalou me align-taki i lomalagi na gauna sara ga nikua. Tou na raica ya ena bogi ni siga nikua, kemuni na luve ni Kalou. Tou na rai ena ivola ni Vakatakila e dua na ka e veivakurabuitaki. Vaka-20, vaka-30 e basika tiko na vosa oqo na Lami ena iVola Tabu, ena Veiyalayalati Vou. Vaka-27 e basika ga ena iotioti ni vola, na ivola ni Vakatakila. Sa tu ya. Tiko na Lami ena itikotiko vakaturaga, ena Vakatakila wase 5 tikina e 6. Sa yaga na Lami me cecega na drega. Ena wase e 7, o ira na 144,000 era vakaisulu tu ena dra ni Lami. Era na 144,000 era muria na Lami, ya na qai dua noqu ulutaga ena dua na bogi. Ira mai lomalagi era lagasere tu vei Jisu siga kei na bogi. Lagasere cava tou vavalata tu nikua i vuravura? 24/7, lagasere, nodra vakacaucautaka tu na Lami oqo. Era vakacaucautaka tu na Lami oqo ena ivalavala ni bula e kaya na iVola Tabu. Eratou lagasere, qai ra kaya tu vaqo, era na ka, va na ka bula. Holy, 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 Lord God Almighty. E dodonu, e dodonu, e dodonu na Kalou levu ka dina ka kaukauwa. E lako tu na sere ni vakavinavinaka kei na bula e vakatabui, holiness. Vakacava na ivalavala noda lotu nikua? Kena ibalebale na vakarokoroko na lotu nikua e sega ni basika tiko kina, sega ni dodonu me basika kina na vakaveitalia. Na cakava ga na ka eda nanuma ni donu. Tou na qai raica eke, o Jisu e ulutaga levu tu ena iotioti ni vola, ena ivola ni Vakatakila. Yaco mai qo. Au biuta ga e 18, e 27 kece na yaca ni Lami e volai tiko ena ivola ni Vakatakila. Dou vinakata ga mo dou raica. O Jisu na isarasara mai lomalagi. O Jisu na yalodra kece na lewe i lomalagi e soli tu vei Jisu na nodra vakarokoroko, na nodra vakacaucau, na nodra vakavinavinaka. Jisu e ka levu. E tou na raica ena yakavi ni siga nikua, tou vakavinavinakataka ni kaya tiko na iVola Tabu meda raici Jisu na Lami. Kerea me tou wilika vata Vakatakila wase 5 tikina e 3. Rua, tolu. O ira era sa vakavolivolita na itikotiko vakaturaga, kei iratou na ka bula, kei ira na qase, ena kedra iwiliwili sa oba vakatini na udolu ka vuqa tale na udolu. Era sa kaya ena domo levu, sa yaga na Lami vakatei, me soli vua na kaukauwa kei na iyau kei na vuku kei na qaqa kei na veidokadokai kei na vakarokoroko kei na vaka. Tou vakaemeni se vakacava? Na lewe i lomalagi, kaya na ke o oba vakaoba na udolu. Era kaya ena domo levu. Raica na vosa oqo domo levu, e lako mai na vosa vaKiriki oqo, megas. Ka lako mai kina na vosa oqo megaphone se megaphone. Me domo i levu. Kacivaki vakadomo i levu se lagaseretaki vakadomo i levu na lagilagi, na kaukauwa, na cecere, na iyau, na vuku, na qaqa sa tu vei Jisu mai lomalagi. Sa rui tali oya. Tikina 14. Ia kau a rogoca na ka bula kece, ka bula kece mai lomalagi, dou raica ke, i vei tale, kei vuravura, a wili kina o cei? O ira vata kei keda e dodonu me kedatou, era dau kaya beka na daunisere, me harmony na ivalavala kei na ivakarau ni noda lagasere kei na noda sokaloutaki koya na Lami. Me ra rogoca na ka bula kece mai lomalagi kei vuravura kei na ruku i vuravura kei na wasawasa kei na ka kece ga e tu kina, ni ra kaya, me ia vua na tikotiko vakaturaga, throne. Jisu sa dabe tiko vakatui mai lomalagi. Ya na qai noqu ulutaga na dua na bogi. Sa rui ka bibi me vagolei na vakarokoroko e kilikili e dodonu vua. Se vakacava kemudou na lewe ni sele? Dou marautaka ni tukutuku oqo me yaco tiko vei kedatou ni gauna era lockdown tu kina na veimatanitu oqo ena COVID-19. 1.8 na milioni mai Japani nikua era sa vagalala na nodra vale. Era sa lai tiko dua na sena, sa qai sa ra lako mada yani me ra vaqara bula. Sa qai kaya tale social distancing ena vei hall, na vanua cava ga era sa lai tiko tawani kina. Ia na ka au vinakata meu kaya nikua, na vakarokoroko, na vakavinavinaka e caka tiko vua na Lami. E kaya na iVola Tabu vei keitou, mai lomalagi kei vuravura e dodonu me harmonize. Me dua bau, me dua vata na ivalavala ni nona rokovi na Lami oqo. Sa sega ni Lami ga koya mai mate mai Kalivari. Na Lami oqo sa dabe tiko na tikotiko vakaturaga, vakatui mai lomalagi. Au sa rui bibi vei kemudou na lewe ni cell nikua. Kaya o Joni na wase e 1 tikina e 29. Cava? Raica na Lami ni Kalou, ko koya sa kauta tani na nodra ivalavala ca na kai vuravura. Na Lami a sa mai nodatou Mesaia oti, tou sa vulica oti o koya na kosipeli, na itukutuku vinaka vei iko ena bogi nanoa. Kaya na bogi nikua, vakaraici koya. Nanoa na kosipeli, tou laveti koya, se vakacava? Lave o koya, lave o Jisu na kosipeli. Nikua tou sa ra, ni dou sa laveti koya oti, dou qai vakaraici koya vakamatua. Raica na Lami oqo. Sega ni a mate ena vukumu e dua na tacimu se dua na wekamu. A mai mate ena vukumu o Jisu, na noda Kalou levu, na noda iVakabula. Ia na nona lomani iko, na nona mositi iko, na nona mositi au. Raici koya. Kaya tiko vua na Iperiu wase 12 tikina e 2. Ia meda vakaraici Jisu. O koya e vakatekivuna ena sauma tale ga na noda vakabauta. Dou marau tiko? Laveti koya. Ni o koya na kosipeli, vakaraici koya. Matai ni koya. Baleta o koya tou na vulica na bogi, o koya na yalo ni parofisai. Tou na qai lai otioti ni vakasama, tou na qai raica. Me tou vakaraici Jisu. Sa dabe ena vakatulewa kei na veiliutaki mai lomalagi. Tou sa na tevu raica oqo, Jisu na yalo ni parofisai. Au a vakarokoroko, kaya vaqo Jisu ena Joni na wase 17. Jisu e tatau tiko vei iratou na tisaipeli mai na wase 13, 14, 15, 16, 14, kaya vaqo na Joni. Ka, dou kakua ni rarawa. E? Au sa lako lai vakarautaka dua na tikina me nomudou, au na lesu tale mai. Ia oqo na wase 17 oqo e masulaki iratou tiko o Jisu me ratou kakua ni yalolailai ena gauna sa na biuti iratou kina. Sa qai kaya o koya e dua na qaqa ni masu oqo. Tamaqu, au sa vakarokorokotaki kemuni e vuravura, niu sa vakaotia na cakacaka ko ni a solia mai vei au ka kitaka. Ia oqo Tamaqu, ni vakarokorokotaki au me daru a tiko vata ena vakarokoroko sa tu vei au ni daru a sa tiko vata, ni se sega ni se caka ko cei? O Jisu oqo e sega ni Jisu ga ni Veiyalayalati Vou. E Jisu a tu vata kei Tamana mai na ivakatekivu. O koya e Kalou vata kei koya. Tou sa qai raica ke, kaya o koya o Jisu vei Tamana, Tamaqu, au sa mai mate oti mai Kalivari meu bokoca na nodra ivalavala ca oqo. I fulfill my mission. Na ka au talai mai kina. Ia Tamaqu, na vakarokoroko daru wasea vata, solia lesu tale mai vei au. I've done my part. Vaka-Mesaia, emeni? Solia tale mai na itutu vakalou vata ga daru wasea vata tu mai, ni se bera ni buli o vuravura. Au sa vakarau lako yani qo. Solia tale vei au na title vata ga ya. Tou vakaemeni kina, se vakacava? Kaya vaqo na iVola Tabu ena wase 5 tikina e 11. Au a qai raica kau a rogoca na domo ni agilosi levu ko ira sa vakavolita na itikotiko vakaturaga, kei iratou na ka bula, kei ira na qase, kedra iwiliwili e oba vakatina udolu ka vuqa tale na udolu. Era sa kaya ena domo levu, sa yaga na Lami me soli vua na kaukauwa kei na iyau, kei na veidokadokai, kei na vakarokoroko, kei na mate. Koya a masu vei Tamaqu, au sa vakarau lako yani qo vei kemuni. Sa oti noqu mate. Na ka kece daru a wasea vata, solia vakasuka tale mai vei au. Now it's the right time. Sa dabe tu o Jisu ena vakarokoroko, era vakarokorokotaki koya tu kina na veika bula kece mai lomalagi. Va na ka bula, 24 na qase, kei ira na agilosi era oba vakaoba na udolu. Sa ritalia, se vakacava? Ia kau a rogoca na ka bula kece mai lomalagi kei vuravura kei na ruku i vuravura. Kena ibalebale e dua na ka au vinakata meu kaya. Ni vakarau mai sogo tiko na ivola ni Vakatakila, sa vakamamasu tiko na iVola Tabu o Jisu vata kei koya, meda vakaraici koya na Lami. O lomalagi kece era sa solia tu na nodra vakarokoroko, nodra allegiance beka da rawa ni kaya. Na nodra mosita, na nodra vakacaucautaka, na nodra laveta cake na Lami oqo. Sa kaya i ke vei keda, dou vakaraici koya na Lami oqo. Sa nona tu na kaukauwa. Dua na ka talei tale tiko i ke. Na iukuuku, na kaukauwa ka sega ni mudu. E? Sa nona tu na iyau. Kedatou qo tou tagi tiko. Sa sega mai na cakacaka. Dou raici Jisu mada. O koya na sa dabe ena idabedabe ni vakatulewa mai lomalagi kei vuravura. O koya e control-taka tu qo na climate change ko kedatou lomaleqataka tiko. Ratou sa vakatutusa mai Japani me vakalailaitaki na kena biu tiko na cagi macawa me ra kakua ni dolava e so na vanua ni nodra factory. Ia na ka ga au vakavinavinakataka, na cava era kaya na tamata, na ka ga au via kaya, na draki ni bula kei vuravura oqo e vakatulewataka tiko na Lami Koya sa dabe tiko mai lomalagi. Sa tu vei koya na kaukauwa. Tou sa na raica oqo na vakarokoroko e dodonu me nona. Tou sa na vakarau tara yani oqo na yalo ni parofisai. But na yalo ni parofisai e sema tiko ki na vakarau ni sokalou kei na lotu kei na vakarokoroko e dodonu me vagolei vua na Lami. Dou marautaka ya? Kena ibalebale e sega ni vala tu ga vakasabalia na lotu. E sega tu ga ni yavutaki tu ga na vakanananu vakatamata na sokalou. Ia sa rui ka bibi, kaya na iVolatabu, ia ko au ko Joni, kau a raica ka rogoca, ia niu a sa raica ka rogoca, au a cuva sobu ki na yavana ni agilosi sa vakatakila mai vei au na ka oqo, ia meu vakarokoroko. Sa qai kaya vei au ko koya, raica mo kakua ga, ni daru sa italatala vata kei ira tale ga na parofita, kei ira wekamu tale ga na parofita, kei ira era sa taura na vosa ni vola oqo, mo vakarokoroko vua na cava? O Joni via vakarokorokotaka na agilosi koya talai mai lomalagi. Qai kaya na agilosi, sega, kakua ni vakarokoroko vei au. I don't deserve that worship. Vakarokorokotaki koya na Kalou, koya talai au mai. Ya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakarokoroko vua. Tou sa na qai raica na vakarokoroko a cakava ya o Joni. Sa qai kaya vei ira ko koya, raica mo kakua. Oh, sota. Tou sa qai raica qo na vakarokoroko nei Joni. Kaya vaqo na iVolatabu ena Vakatakila wase 11 tikina e 17. Tou sa raica na Jisu ga, keitou dau lagaseretaka tiko qo. O Jisu ga qo, koya na nona itokani voleka o Joni. Dou na raica na ka e yaco qo. O Joni raici Jisu ena itikotiko vakaturaga vakatui mai lomalagi. Ia niu sa raici koya, kau sa bale sara ki yavana me vaka e dua voleka sara ga ni mate ko Joni. Ia raica, o koya na nona itokani voleka o Jisu. Jisu e vakatokai koya Joni na daulomani. A sa tabaki au na ligana imatau ka kaya vei au, kakua ni rere, koi au ko sa liu sara, ko koya sa muri sara tale ga. Ena nona itutu vakalou o Jisu mai lomalagi, qai tabaka na nona best friend o Joni. Kaya, Joni, kakua ni yalolailai. A oti sara, tasogo sara tu ga i cegu i Joni, voleka sara tu ga ni mate. Kena ibalebale na noda torovi Jisu na gauna nikua, sa dodonu me donu na kena yalo. Au sa vakacuruma tiko mai qo na vakasama ni tou lesoni tiko mai qo na yalo ni parofisai. Ia o Joni, tou na raici Taniela mada, a torovi Jisu tale ga o koya ena vola i Taniela. Ko iko Keprieli, Keprieli o Jisu, ena rawa ni dua tale noqu vakamacala ena dua na ulutaga. Iko Keprieli, mo vakamacalataka vua na tamata oqo na raivotu. A sa toro voleka mai ko koya ki na tikina kau sa tu kina, ia ni sa lako mai ko koya, kau a rere, ia o Taniela, kau cuva vakatoboicu, ia ko au ko Taniela, kau a ciba. Ciba o Joni, ciba o Taniela. Nona rau raici Jisu. Ka qai tauvimate, sega wale ga ni ciba, tauvimate tu me bogi vica. Ka oti kau a tucake ka cakava na nona cakacaka na Tui. E iVolatabu e vakaraitaka e sega ni da torova tu na Gone Turaga o Jisu ena yalo e sabalia. Na yalo e vakaveitalia. Da kakua ni tauri Jisu vakamamada. Emeni? Nikua da sa tauri Jisu vakamamada. Ena noda ivalavala, ena noda vakarau ni veimaliwai. Sa rui ka bibi me keitou kila, o Taniela vata kei Joni, o rau voleka sara ga ni mate. Sa rui bibi oya me datou na raica ena yakavi nikua. Ia niu sa cuva ki yavana meu vakarokoroko vei koya, sa kaya vei au o koya, raica mo kakua, o yau na nomu itokani, ka dua vei ira na wekamu era sa taura tiko na itukutuku kei Jisu. Rogoca, vakarokoroko vua na Kalou, ia na itukutuku kei Jisu na cava? Neitou ulutaga tiko nikua, o Jisu na yalo ni parofisai. Tou sa qai raica ke na cava na yalo ni parofisai. E tukutuku kei Jisu, vinaka vakalevu, boy. Sa tu ga ya. Da kakua ni bulia na noda ivakamacala kei na noda ivakavuvuli. Sa tukuni tu ga na yalo ni parofisai, sai koya na itukutuku kei, the information, the detailed information baleti Jisu. Tou sa raica mai na noa, o Jisu na kosipeli, o koya dauniveibuli. That's part of the gospel. Good news. Ni keitou masu tiko vei Jisu, Turaga, sa sega na kakana ena kopate. Mo kila tiko o koya iko masuta tiko vua, se vacava? Koya sega ni mai Jisu lailai, o koya a dauniveibuli. O koya a bulia na ka mai na sega, qai tu na ka e rairai. Na neitou yalo ni vakatitiqa ena basika baleta ni tou sega ni kilai koya. The good news is when you pray, you're praying to the Creator. O Jisu na yacana, keitou a raica ena noa. Tou sa qai raica ke na itukutuku kei Jisu. Sa i koya na yalo ni parofisai. Emeni? Na inuinui vei keda ena otioti ni gauna oqo, sa i koya na itukutuku kei Jisu, sa i koya na yalo ni parofisai. Tou raica tale mada oqo. Jisu na dauniveibuli. Nikua da mai veibataka tu na lotu vaKarisito na Siga Tabu. Nikua da mai veibataka tu nikua na lotu vaKarisito na kakana. Ia, e sega sara ga ni ka bibi. Ni ko veibataka tiko na kakana, ni ko se sega, se vakatitiqataka tiko ga o koya a veibuli. O Jisu na dauniveibuli, a bulia mai na Siga Tabu, bulia mai na kakana, buli iko, buli au, bulia na lomalagi kei na vuravura. Nikua da duidui tu noda rai ena vuku ni vanua. Koya oqo ka bulia na vanua. Ya na vuna kaya kina o Jeremaia, na vanua, na vanua, rogoca na vosa ni Jiova, na vosa ni Kalou. Tou sa qai raica ke na bibi ni vakasama oqo, na itukutuku kei Jisu me matata. When you pray, you are praying to the Creator. E yacana ko cei? Ko Jisu Karisito. Right, tou na raica mada oqo. Ena kamikamica na nomu qaqa ni masu, kemudou na veiwekani, vaka kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Levu vei kemuni na tiko mai valagi ni se lockdown tiko ga nikua. Vinaka sara ga ni nomuni lotu tiko i vale, mo ni rawa ni raici Jisu tale mada vakavinaka. Tou na raica ke, a sa sega ni vakacokotaki ko vuravura, tou wilika rua, tolu. A sa sega ni vakacokotaki ko vuravura, a sa lala tu, a sa tu na butobuto e dela ni wasa titobu. Iko rawa ni biuti iko na situation ya? Sega ni vakacokotaki tu, e lala tu na nomu taga, e lala tu na kopate. Just put you in that situation. Qai kaya na iVola Tabu qo, mai na day one, mai na siga e dua me yacova na siga e ono. E vosa ga na Kalou, a sa kaya, a sa kaya. Ya na vosa vakaLau. Na Veiyalayalati Makawa ka volai mai Lakeba. Veiyalayalati Vou ka volai qo i Viwa i Tailevu. Vaka tale ga kina mai Taveuni. Tou qai raica ke, e vakayagataki na vosa vakaLau qo, a sa kaya. Se na kena vakabau, a sa tukuna, a sa tukuna. Tou na raica qai mai rai lesu o Joni ena ivakatekivu, sa bula ko koya na Vosa, a rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa qai mai rai lesu o Joni, o koya sa vosa tiko, o koya na kaya, sa kaya, sa kaya na Kalou, vakacokotaki na ka e sega ni vakacokotaki tu. Sa qai kaya na Joni wase 14, tou wilika koya na kena cegu i ra, rua, tolu. A sa yaco me tamata ko koya na Vosa, ka tiko vata kei keda, sa sinai ena loloma kei na dina. Raica, na Vosa na Kalou. Joni. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa, a rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa, o koya na Vosa e Kalou. Qai kaya na iVola Tabu, a sa qai mai tamata ko koya na Vosa oqo, o cei na yacana? Tou sa qai raica o Jisu, na gauna e sega ni vakacokotaki tu kina, o koya a vakacokotaka. Me dredre vakacava vei Jisu me vakacokotaka na ka iko tagica tiko na veisiga oqori? Na lala kei na sega kei na tauvimate kei na cava ga. Jisu e rawa ni vakacokotaka na nomu bula. Na inuinui o Jisu Karisito. Tou sa raica na noa, Jisu na kosipeli. Emeni. Tou sa qai raica tu kei na yakavi ni siga nikua, o Jisu oqo na dauniveibuli. Sega ga ni koya na Mesaia ka mai rubi mai Kalivari. E levu na teaching sa yaco sara tu ga i Kalivari. No, kauti keda lesu tale. Na itukutuku kei Jisu sa i koya na yalo ni parofisai. Emeni. E taura ni o Jisu o koya na cava? Dauniveibuli. Raica mada qo, kaya na iVola Tabu. Ia sa i koya na Luvena, rua, tolu. Ia sa i koya na Luvena sa vosa kina vei keda ko koya ena gauna mai ni gauna oqo. O koya sa lesia ko koya me itaukei ni ka kece ga. O koya sa bulia tale ga kina na vuravura. O cei a bulia na vuravura kece ga? Kai ke, o Jisu a bulia na ka kece ga. Tou kakua ni vakalailaitaka na neitou yalo ni vakatitiqa. E levu era masu tu nikua, era masu tu ni lecai ka. Ya na vuna lako mai kina o Joni, o Pita kei Joni, rau taubale mai na mata ni vale mai lagilagi. Na ka o namaka qori, keirau sega tu vei keirau. Na koula kei na siliva, ko iko namaka tiko qori, sega. Dua ga na ka sa tiko vei keirau. Na yaca. Na yaca ya ko a buli lomalagi kei vuravura, ko a vakacokotaki vuravura. O koya na dauniveibuli, emeni. Sa na veisau vakalailai na nomudou rai na lewe ni cell group, ni ko masu ena yaca i Jisu. Sega wale ga ni o koya na Mesaia ko a mai, o koya na dauniveibuli. Sa retaliate na vakasama, se vaka. Yalo vinaka, keda dodonu meda prayer warrior. Meda nona tamata dau masu na Kalou, baleta ni da sa kilai koya. Na yalo ni parofisai e vakaraitaka tiko na bogi nikua ni o Jisu, o koya a dauniveibuli. Jisu, qo, sa raica mada qo. Ni ko masu na yaca qo Jisu, sega ni ka lailai, sega ni ka rawarawa. Jisu na noda Mesaia na iVakabula. Qo gona na yalo ni parofisai, se koya na itukutuku kei Jisu, me vakamatatataki. Cava kaya Paula ena imatai ni Korinica wase 1 tikina e 2, 2, 3. Ni sa dei na yaloqu meu kakua ni kila ena kemudou na dua na ka tani, ko Jisu Karisito duadua ga, kei na nona lauvaku ki na kauveilatai. Keitou sa raica oti mai na noya. Sega na mata sa kunea, se na daliga na ka a vakarautaka na Kalou mai Kalivari. Kaya Paula, au sa sega ni maduataka na itukutuku vinaka kei cei? Jisu Karisito. I'm not ashamed of the gospel of Christ. It is the power. Na imatemate beci mai Kalivari, qai mai displaytaki na Kalou na nona kaukauwa. enabling, transforming fire, me veisautaka na bula kece ga. Na bula e mate vakayalo, na bula e vesuki tu ena ivesu kece ga, e rawa vua na Kalivari me sereka ena kaukauwa e tiko kina, me rawa ni sereki keda ka vakabulai keda. Tou vakaemeni kina ena yakavi ni siga nikua. Sega wale ga ni o Jisu na noda Mesaia. Totoka oqo. Rua, tolu. Tou wilika vata. Iperiu wase 8 tikina e 1. Sa vakaoqo na noda bete levu, sa tiko ena imatau ni tikotiko i koya sa levu mai lomalagi. A italatala ena tikina tabu kei na vale tabu dina, sa sega ni tara na tamata, sa tara ga na Turaga. Right. Cava e kaya tikina oqo? Iperiu 4:14 kei 16. Rua, tolu. Ia ni sa dua na noda bete levu, o koya sa curu ki lomalagi, o Jisu na Luve ni Kalou, tou taura matua na noda lotu. Na lotu me sema i lomalagi. Na noda bete levu. Vua na noda Tui levu, noda sema. Qo na qai noqu ulutaga dua na bogi, na Jisu noda bete levu, Jisu na noda Tui levu mai lomalagi. Sema nikua, baleta ni sa curu o Jisu, sa oti mai Kalivari. Ena 2000 na yabaki sa oti. Koya sa curu kina na loqi tabu mai lomalagi. Dau taura matua na noda lotu ni da semati keda i lomalagi ena veiqaravi e cakava tiko o Jisu. Jisu sega ni lako ya me lai weletaki keda, se vaka? Koya kaya vei ratou na tisaipeli, raica, au sa lako, e vinaka meu lako. Au lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou, ko na lako mai, au na qai mai kauti kemudou, se vaka? A raica mada na loloma nei Jisu, se vaka? Sega ni weletaki keda, e? Koya sa kila na COVID-19, na typhoon koya lako tiko qo i Japani ena bogi ni siga nikua. Kila kece tu koya na ka dredre eda lako tu. Dou wawa ga vakalailai. Au lai vakarautaka e dua na tikina e vinaka cake. E vinaka cake mai na noda tou lean tu. Tou moce vakaca. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni ko moce tiko vakaca. Baleta e dua na vanua e lai vakarautaka na Gone Turaga o Jisu, e sega na mata sa kunea, se na daliga sa. Nikua kedatou tagica tiko na koula, e? Kedatou na lai, ena nodatou footpath mai cake ya na koula kei na siliva. Na ka kedatou lomaleqataka tu nikua. Ia sa rui ka levu na ka e vakarautaka tiko vei iko na Kalou, vei kemudou na lewe ni sele ena yakavi nikua. Jisu na noda Tui levu. Na noda Turaga ni lewa. Kaya vei kedatou na iVola Tabu, rua, tolu. Sa qai uvu na vui na agilosi, sa kaya, na matanitu kei vuravura oqo sa qai yaco me nona na noda Turaga, a nei koya na nona Karisito, ia ena lewa ko koya ka sega ni moce. Amen. Jisu sa lewa. Au vakavinavinaka nikua. Au vinakata me kauta mai na yalo e vakatataki cake. Na yalo ni vakabauta, me tou rawa ni vagolea ena veiqaravi e cakava tiko o Jisu ena nodatou bula nikua. Me kedatou rawa ni semati kedatou vua na Tui levu, na bete levu, na nodatou iVakabula, na nodatou Dauniveibuli, sa lai vakatulewa tiko mai lomalagi. Na nomu tagi e voqa levu vei koya. Dau kaya tu dua na qaqa ni sere vaqo, tears is our language God understands. E? Jisu na tagi mada ga, na noda tagi lo. E rogoca vakavinaka sara tu ga o Jisu mai lomalagi. Koya na noda bete levu. Tou na raica i ke na yalo ni parofisai. Rawa vakacava vei kedatou na cell group me tou semati koya? Jisu lailai? Tamani Jisu levu. E rawa ni walia na nomu leqa ena yakavi nikua o koya? Raica mada na veiqaravi kece tu qo e sotavi iko. Kena ibalebale, au via kaya vei kemudou, ni dua na nomu leqa iko leqa tiko kina ena yakavi nikua. Vakasamataka mada. O koya e 1000 na iwali ni nomu dua ga na leqa qori. Tu vua e tawayalani na iwali ni leqa. Sa vakarautaka tu vei keda na luve ni Kalou. Ya na vuna e kaya kina o Tevita, sa ra ni dravudravua ka viakana na luve ni laione, ni ira sa vakararavi Jiova, ena sega na ka vinaka me na yali mai vei ira. Na yacana o Jiova Jaire, na Kalou e veivakarautaki. Mai na sega ki na dua na ka. Se sega ni veisau o koya. Sa i koya koya tu ga na veigauna sa oti, koya koya tu ga edaidai kei na veisiga sa tu mai mada. Emeni? Sa sega na lami. Kaya na agilosi vei Eparama, Eparama, rai ga ni ya. O koya a vakacokotaki vuravura mai na lala. Sa tu qori na yacana o Jiova Jaire, ena solia vei iko e dua na nomu soko. Ke ko na rai nikua, raici iko, raica na nomu bula, raica na nomu matavuvale. Au via vakayaloqaqataki kemudou ni Jiova Jaire se sega ni veisau. E rawa ni sotava na nomudou bula lala ena bogi ni siga nikua me veivakacokotaki o koya. Na itukutuku kei Jisu sa i koya na yalo ni parofisai. Tou na raica na vosa oqo na Revelation, Apocalypse, Sereki, Tevuki, Vakatakilai. Dou na raica na ivola ni Vakatakila, na gauna sa mai vakatakilai kina o Jisu na yalo ni parofisai. Sa i koya na itukutuku matalailai kei Jisu, vaka na summary ni Vola Tabu kece na ivola ni Vakatakila. Raica koya na kena vakanananu tiko ya. Na Revelation, Apocalypse, Sereki, tevuki, vakatakilai. Na vanua era mai sota kece kina na ivola ka cava tale. Na ivola ni Vakatakila. Tou sa mai raica tiko ni kena, ni vola tiko kina na yalo ni parofisai, se koya na itukutuku kei Jisu, vaka na summary kece ni veiqaravi e cakava o Jisu, me basika tiko na ivola ni Vakatakila. Tou vakavinavinakataka ena yakavi ni siga nikua, sa i koya na summary qo, na itukutuku kei Jisu qo, sa i koya na yalo ni parofisai. Na iotioti ni tukutuku ena vakadewataki i vuravura, sa i koya na itukutuku kei Jisu, ni o Jisu na yalo ni parofisai. Tukutuku kei Jisu cava? Tukutuku sa qai raica oti ga, o koya na nodatou bete levu, nodatou tui levu, nodatou turaga ni lewa. O koya na nodatou dauniveibuli. E mai vakamatalailaitaki ena ivola ni Vakatakila. Kau vakavinavinaka kina vei kedatou na lewe ni sela ena yakavi ni siga nikua. Tou na raica na ka e kaya na karua ni Pita na wase e 1 tikina e 19. Ena vuku ni yalo ni parofisai. Keda na vulica na itukutuku kei Jisu, sa i koya na yalo ni parofisai. Na cava na basika? A sa tu tale ga vei keda na vosa sa vakadinadinataki vakalevu cake na parofisai. Ia dou na caka vinaka kevaka dou sa vakanananu kina, me vaka na cina sa serau ena vanua butobuto, ka malua me kida mai na mataka, ka cabe mai lomamudou na kalokalo ivola sega. Sa tu vei keda na vosa sa vakadinadinataki. Na cava? Na parofisai, se na yalo ni parofisai, se koya na itukutuku kei Jisu. Se o rawa ni kaya vaqo o Pita, kaya o Pita, sa tu vei keda na itukutuku matata me baleti Jisu, sa i koya na yalo ni parofisai. Emeni? Ia dou na caka vinaka kevaka dou cava? Vakanananu kina, raici Jisu, raica na nona itukutuku, raica na yalo ni parofisai. Ni ko sa raici Jisu, nona itukutuku kei na yalo ni parofisai, na cava ena yaco vei iko? Ena cabe mai lomamudou na kalokalo vola siga. E dua na yaca i Jisu na kalokalo vola siga ena ivola ni Vakatakila wase 20. Jisu na kalokalo vola siga i Tevita. Tou vaka emeni? Ni ko na vakanananu ena itukutuku matata oqo me baleti Jisu, sa i koya na yalo ni parofisai, ena cabe mai lomamu na Gone Turaga o Jisu vata kei koya. Emeni? Tou sa qai tara ga na noa, o Jisu e dodonu me Turaga ni noda bula. Ena serau mai lomamu na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa rui talei na vakanananu ya, ni tou na vulica tiko na yalo ni parofisai. Kaya vei kedatou na iVola Tabu ena yakavi ni siga nikua, ena imatai ni Korinica wase 14 tikina e 1 kei na 3, rua, tolu. Dou vakasaqara na loloma, dou vaka tale ga na veika vakayalo, ka vakalevu ga mo dou cava? Ia ko koya sa parofisai sa vosa vei ira tamata me vakatataki ira, ka vakavulici ira, ka vakacegui ira. Kila au kaya kina, e vica tu na ivakadewa ni parofisai. So nikua era dau parofisai. O cei na yacamu? Tevita. Tevita, au sa parofisai, au talatala. Iko ni ko sa na yabaki 30, iko sa na vuniwai. Set toka ya. Ya sega ni parofisai ko kai tiko i ke. Levu era vaya tiko me ra parofisaitaka na ka ena yaco kina e dua ena veisiga ni mataka. Na parofisai ke, keitou sa wilika oti, sa tu vei keda na vosa sa vakadinadinataki. Proven. Sega tale ni ka me qai buli se vakamacalataki. Na vosa ni parofisai, sa i koya na vosa ni, na itukutuku kei Jisu, o koya sa volai tu i vei? Iyai. Na yalo ni parofisai na itukutuku kei Jisu. Ia na itukutuku kei Jisu ga qo, se vakacava? Kaya o Jisu, dou sa vakasaqaqara na iVola Tabu, ni dou nanuma dou sa rawata kina na bula tawamudu, na ivola oqo e cava? Na ivola oqo, na itukutuku kei Jisu, sa i koya na yalo ni parofisai, e tukuni Jisu mai na ivakatekivu me yaco na ivola ni Vakatakila. E tukuni Jisu ni o koya na dauniveibuli, e tukuni Jisu ni o koya na Mesaia, noda bete levu. O sa rui talei, se vakacava? E kainaki ke, sa totoka na cakacaka mana, mo dou vakasaqara na levu na veisolisoli vakayalo. Dou vakasaqara ga vakalevu mo dou cava? Parofisai. Baleta e tolu na ka e cakava na parofisai, se na vuli, kena vulici na yalo ni parofisai, na itukutuku kei Jisu. Ena veivakatataki, ena veivakavulici, ka na cava? Veivakacegui. Au vakabauta vei kedatou na lewe ni cell group ena yakavi ni siga nikua, sa rui talei na Jisu tou vakabauta, se vakacava? Matata nikua, au tarogi kedatou mada na cell group. O cei o Jisu? Na yalo ni? Emeni. Na yalo ni parofisai se koya na itukutuku kei Jisu. Vakatekivu mai na ivakatekivu me yaco na ivola ni Vakatakila. Au sa via vakamamasu. Levu na lotu vaKarisito au sa curu ena veivalotu. Au sega ni vinakata meu vakalelewa. Na ka ga e mositi au tiko, baleta e levu ira sa, na nodra ivakavuvuli e base tu ga mai na Veiyalayalati Vou. Dua na ririko levu. Jisu a tukuna vei iratou na itokani Setoki. Kemudou na itokani Setoki. Dou sa sese ni dou sa sega ni kila na iVola Tabu se na kaukauwa ni Kalou. Kena ibalebale kevaka e yavutaki tu ga na nomu vulici Jisu mai na Veiyalayalati Vou, e vakatikina tale ga na nomu na vakatavulici Jisu, se vakacava? Me vaka ga e kaya o Jisu vei iratou na itokani sotoki, dou sa sese ni dou sa sega kila na Vola Tabu se na kaukauwa ni Kalou. Sa vakavinavinaka ni kina nikua, ni gauna me wasei tiko kina itukutuku oqo, me veivakatataki, me veivakavulici, me veivakacegui. Amen. Kena ibalebale sa rui, au vakavinavinaka vei kemudou na wekai keitou dou dabe tiko i tuba, dou dabe tiko i loma, vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena platform ni Facebook ena yakavi nikua, vaka kina na channel 8 ena Hope Studio, ena Hope Channel. Au vakavinavinakataka na veikacivi ni gadreva na Kalou me vakabulabulataki iko. Jisu sa gadreva me revive-taki keda vakamatavuvale, vakaisoqosoqo lotu vaKarisito nikua. Au vakavinavinaka ni wasea tiko na itukutuku oqo, dou na raica na Veiyalayalati Vou, sega vakadua na yaca ni lotu e tu kina. Sega na yaca ni lotu ni Kavitu, sega na yaca ni Wesele. Da vakavinavinaka na itukutuku oqo e ganiti keda ka rauti keda vakatautauvata na lotu vaKarisito e Viti nikua. Se vakacava? Da kakua ni vakatara na yaca ni lotu me yalana na noda kilai Jisu se na noda vulici Jisu. Ia sa noqu vakamamasu vei keda na luve ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Tou na raica na ka ena cakava na yalo ni parofisai ena yakavi ni siga nikua. Ni ko vulica na itukutuku i Jisu, sa i koya na yalo ni parofisai, ena cabe mai lomamu na kalokalo vakalolosiga. Emeni. Jisu sara ga ena serau mai vei iko. Na dauniveibuli, na nomu iVakabula, na Mesaia, nomu Tui, na nomu bete levu, ena cabe mai lomamu. Kena ibalebale iko sega ni ka lailai. Iko sega ga ni dua na gone ga i Nakorovou vei kemudou na cell. Iko sega wale ga ni gone mai Kadavu se gone mai Vanuabalavu. Iko na luve ni Tui mai lomalagi. Luve ni Kalou. O iko ka cecere, ka taleitaki ena mata i Jisu. Cabe, ya na vuna me mai cabe tu mai kina. Dou ka rawarawa me lako mai o Prime Minister me mai kana vata kei iko nomudou matavuvale. Oqo na Tui ni lomalagi, e kaya o koya, au na cabe mai lomamu, au na rawa ni mai tiko ena nomu matavuvale. Sa rui talei oya, se vakacava? Kaya o Jisu, e rua se tolu ratou cavuta na yacaqu, au na tiko vata kei. Raica mada na rawarawa ni nona rawa ni siro mai na Kalou levu oqo, na Tui levu oqo, na noda iVakabula levu oqo, me mai tiko tawa na nomu bula, tiko tawa na nomu matavuvale. Au vakabauta, levu vei keda sa da tagi tiko nikua, da tagi tiko ga na levu ga ni noda laicai ka kei na noda sega ni kila na Jisu eda masuta tiko. Sa yalataka o koya, sega niu na solia ga vei kemudou na ka. O yau sara ga na ivurevure ni ka, na ivurevure ni bula, au na mai tiko vata kei iko. Dou vinakata ya? Koya sega ni solia ga mai vei iko na ka o tagica tiko, na kakana. No. Kakana qori ka lailai sara. Vakacavi koya ga koya bulia na kakana, koya veivakacokotaki, me mai tiko vata kei iko. Sa rui talei ya se vakacava, brother Seta? Vakavinavinaka vei iko, brother Seta. Ya na ka ena rawa ni cakava na Kalou ena nomu koro, karua ni koro mai Kadavu, mai Galoa. Da vakavinavinakataka na ka e rawa ni cakava na Kalou, se vakacava? Qo na iyaloyalo dina nei Jisu tou masuta tiko ena veisiga. Lomalagi e veisureti tiko vei kedatou ena yakavi ni siga. Na itukutuku kei Jisu na cava? Yalo ni parofisai. Tou na raica nikua, sa dodonu ga me keitou na dolavi keitou vakadua vakaoti vei Jisu. Kakua ni buritaka e dua na ka vei Jisu nikua. Mai na vakamamasu ni Yalo Tabu vei keitou na bogi nikua, au sa na vakatetea mai. Ena 3 na macawa oqo, au na vakatetea tiko ga na loma ni Kalou. Nona vinakata o koya me mai tiko tawana vakadua na nomu bula, me turaga levu, me kakua ni turaga lailai, me naba dua o koya, me kakua ni karua, me levu ka liu ena nomu bula. Oya na ka e vinakata na Kalou me na cakava vei iko ena loma ni tolu na macawa oqo. Qai ka raica oqo na nona vosa ni yalayala. Ko ira kece sa solia mai vei au ko Tamaqu, kevaka tou sa dolavi kedatou me tou lako vei Jisu nikua, era sa lako mai vei au, ia ko ira sa, ena lako mai vei au, au na sega sara ni. Sa bau vakacava tu ya? Kedatou lai vaqara cakacaka, tou reject-taki mai. E mosi ga na uludatou, tou kurikuri lesu mai. Kedatou sa biligi, tou cati, tou raici sobu mai vei ira na tamata. Kaya na iVola Tabu, o ira sa lako doudou mai vei au, era sa soli ira kece vei au. Kaya o Jisu, ni ra sa lako mai vei au, au na sega, sega sara ni qai biuti ira tani. Ya na nomu inuinui, ya na nomu bula, ya na nomu kalougata. Kakua ni tarova vei Jisu e dua na ka. Dolavi iko vakaoti, lako vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kaya na Maciu wase 12, tikina e 50. O koya yadua ena kitaka na loma i Tamaqu sa tiko mai lomalagi, sa i koya ga oqo na taciqu, kei na ganequ, kei na tinaqu. Jisu sa raica mada na vanua sa tu kina na nona rai kei na nona vakanananu o Jisu vei kedatou na cell group oqo. O Jisu e vinakata me mai fellowship vata kei kedatou. Emeni. Kalou ni veimaliwai, Kalou ni veitauraki. Au vinakata meu tacimu ka ganemu. Au vinakata mo dou tinaqu. E? Sa i koya oqo na taciqu kei na ganequ kei na tinaqu. Vei kemudou na nana tiko oqo. Kaya o Jisu, o Jisu vinakata ga me kaci nana vei kemudou. E kaya tu na iVolatabu, sega ni noqu kaya, au kaya. Vakacava ke sa luvemu tu o koya e buli lomalagi kei vuravura? Tou taleitaka. Brother, brother, ke sa mai tacimu tu o Jisu. Sa ra talei. Ia dua na iyaloyalo ni nona vinakata o lomalagi me vakavolekati koya vei kedatou. Kau vakavinavinaka kina oqo na itukutuku. Ena gauna e tagi yaso kina o vuravura ena vuku ni dredre sa lako curumi tiko oqo nikua ena bula kei vuravura. Au sa kaya oti, bogi nikua, 1.8 na milioni. Vakaruataki na wiliwili kei Viti. Me vagalala kece o Viti taucoko me ra kau tale dua na vanua baleta na nodra vale sa sega ni safe ena vuku ni typhoon koya e tarai Japani tiko nikua. Ia tou vakavinavinaka, kaya o Jisu, ni gauna eda lomaleqa, da nuiqawaqawa kina, o koya e vinakata me mai veitauraki, veitokani, fellowship vata kei kedatou. Me donu na nodatou raici koya, me donu na nodatou vakamasuti koya. Ke dua na ka kedatou vulica mai na lesoni ena yakavi ni siga nikua, e kaya vei kedatou na iVola Tabu, dou vakaraici Jisu. O koya na yalo ni parofisai. Dou vakaraica na nona vosa. Baleta na yalo ni parofisai sai koya na itukutuku kei Jisu. Ena loma ni tukutuku kei Jisu, se na loma ni yalo ni parofisai, dou na raici Jisu ni o koya e dabe tiko vakatui, vakabete levu, vakadauniveibuli, vakamesaia, me qaravi iko, me qaravi au. Vakasamataka mada na itutu kece e lako curuma o Jisu ena nona gadreva me qaravi iko, qaravi au. Sega ni dua na veiqaravi vakatamata me vakatauvatani rawa kei na veiqaravi levu e cakava tiko o Jisu ena nomudou bula kei na nomudou matavuvale nikua. Nikua tou lesu ga, kaya, Turaga, e au oqo na noqu matavuvale, o ratou na luvequ oqo. Keitou sa soli keitou vakadua vakaoti vei kemuni. E a na ka e gadreva o Jisu vei kedatou ena bogi nikua. Vei kemuni na luve ni Kalou ni vakarorogo tiko mai, taudaku kei Viti ena yakavi ni siga nikua. Vei kemuni ni dabe tiko na nomuni veiloma ni vuvale ena yakavi ni siga nikua ena 14 na yasana e Viti, au via vakamamasu mai na dina kei na rarama ni vosa ni Kalou e veivakatavulici tiko kina na Yalo Tabu, vakatautauvata vei keda na yakavi ni siga nikua. Da raici Jisu tale mada vakavinaka. Da raici koya ena nona itutu vakalou. Da raici koya ena nona tutu levu, ena nona loloma levu kei na nona qaqa levu kei na bula levu e tu vei koya. E rawa ni vakacegui keda, e rawa ni sotavi keda vakatautauvata ena yakavi ni siga. Vakacava kemudou na lewe ni cell group? Dou sega ni marautaka mo dou veiwekani kei Jisu? Au nuitaka ni kedatou na laga tiko na sere oqo ena yakavi ni siga nikua. Jisu e kacivi iko, sureti iko, e vinakata o koya me datou veiwekani vata kei koya ena yakavi ni siga nikua. Bera ni da masu, na Kalou e kacivi kedatou. Kacivi kemuni na vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua. Dou lako mai. Na vakacegu, na bula, na kalougata e tu ga vua na Gone Turaga o Jisu. Tou sa mai vulici koya ena yakavi nikua. Me datou vakaraici koya. Na noa tou vulica tu kina, tou laveti koya. Tou vakaraici koya matua. Ni sa i koya na nodatou idrodro, na neitou ivakacegu. Na vakalevu na kaci ni loloma, Turaga. Na vakalevu na veiyavavala ni Yalomuni. Na vakalevu na nomuni na tara cake na yalo e vakasaqarai kemuni. Me vaka e kaya o Tevita, me vaka sa tagica na wai drodro na me kila, sa vaka kina na neitou tagici kemuni, Turaga, ena yakavi nikua. Na loma ni cell group vinaka oqo e Kalivari. Keitou lako saka mai na yalo e guti kemuni. Keitou marautaka na nomuni loloma levu. Keitou vakamuduataka na veiqaravi vakalou ni nanumi keitou tu kina na siga kei na bogi. O ni sega ni sosovu se moce ena dua na gauna na nomuni kauwaitaka tiko, Turaga, na neitou bula. Keitou sa rui ka talei, keitou vaka na lo ni yaloka ni matamuni. Na vakalevu na bula, na yalo kece era sa dolava na nodra bula vei kemuni. Na vakalevu, Turaga, keimami lako mai baleta o kemuni na Kalou dau veiciqomi. Kemuni na Kalou dau veisotavi na Kalou. Me vaka e kaya o Pita, me keitou lako tale i vei, sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula. Na vakalevu, Turaga, na veivakacegui ni Yalomuni. Na dina kei na mana kei na kaukauwa ni nomuni vosa na Kalou. Ni veisautaka na yalo oqo. Ni bulibuli ka vou, Turaga, na lomai keitou ena yakavi ni siga nikua. Me keitou sa rawa ni sema bula tale yani vei kemuni. Na vakalevu na veisureti me keitou sa lewe ni nomuni vuvale. Me keitou tacimuni. Me keitou ganemuni, me keitou tinamuni. O kemuni sa yaco, Turaga, me neimami Kalou ka tiko maliwai keimami. Na vakalevu na yakavi ni siga nikua sa tataunaki na bula vakayadua. Vei ira era vakarorogo saka tiko mai vanua tani, na veidredre era lako curumi keimami, veiyawaki na Kalou. O kemuni ga Jiova Jaire na Kalou na veivakarautaki. Jiova Rofika ni veivakabulai. Ena so na matavuvale vakaitaukei era tiko na veivanua tani eso, era sa lako curuma na COVID-19. Sa masu saka na Kalou, ni sega ni lekaleka na ligamuni mo ni dade, mo ni veivakabulai. Sa masu tale ga, Turaga, ena yakavi ni siga nikua. Vei keitou na tiko saka ena vanua ni soqoni na bogi nikua. Sa vakacacabo masu na Kalou, ni keimami na lako suka i ke na Kalou. Keitou na lako vata kei na ivota ni veivakalougatataki, ni veivakacegui mai na itikotiko vakaturaga ni loloma. Na vakalevu na bula vakayadua. Ni qai maroroi keimami tiko ena buto ni bogi oqo me yacova na siga keitou na sota tale kina i ke ena yakavi ni mataka. Mo ni rokovi ka dokai saka tiko ga na Tamai keimami. Sa cuva ena vakavinavinaka masu vei kemuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Vinaka sara vakalevu, au gadreva meu tauca tale na vosa ni vakavinavinaka vei keda taucoko sara na vakarorogo tiko mai ena bogi vinaka nikua, ena ikarua ni bogi. Kila ni da kalougata, da marau, ka da rawa ga ni vakalagilagia na Kalou ena bogi nikua ena vuku ni kena kamikamica cake tiko ga na vosa ni Kalou. Vinaka sara vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai. Vei kemudou na tiko ena loma ni vale, tautuba. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena veiyasai Viti. Vei kemuni mai vanua tani, vinaka vakalevu na nomuni solia nomuni gauna mo ni vakarogoca tiko mai na itukutuku talei ni vosa ni Kalou, ka rawa ni bolei tiko kina noda bula, vukei tiko kina noda bula ena gauna eda bula donuya tiko. Keitou sa veisureti tale tiko ga ena bogi tale ni mataka ena dua tale na ulutaga talei me baleta na Jisu eda dau rogoca tu. E duatani na kena italanoa eda mai rogoca tiko ena veibogi. Sureti kemuni tale ena bogi ni mataka ena dua tale, ena kamikamica cake tale na kena talei na vosa ni Kalou meda mai vakarorogo kina. Ena Facebook page eda sa da vakananumi tiko kina, Kalivari Cell Group Adventist Fiji. Meda like-taka, meda rawa ni tomana tiko na noda vakarorogo tiko mai, se na walesi na channel 8, e. Yabe ga na veisureti ena bogi ni mataka kei na vakavinavinaka. Me noda vata na kalougata ni Kalou, sa vaka na kena levu.